chouette. Ah, voilà.
την μπάγκα. Δεν το σημαίνει να... Yeah.
on the game. That looks good. Það var einn restur hérna sem var að æfa með okkur upp í Árbæ sem er mjög góður fyrir Úkraínu og Júkó reyndir að það tekið til þessi með númrið á honum eða gegn í Júkóklubana. Aðra spurningar? Hérna, hefur eitthvað skoðað Tórtunga? Svolítið ég ekki Tórtunga Gard en ég sem sagt hérna eins og mína skeik fyrir ég er stið. Gallega að tengla þetta. Thank you.
hafa? Og ég náði á vídeo. Thank you.
Einar, læsir þeir. 53. Magna, kom að hrjóðan. Sjáðu kvíldastöðuna sem er helgir í. Það setjum við aðmyndar undir, þá nærum að kvíla. Glæsileg. Glæsileg. Alla leiður, alla leiður. Læs álbónum. Þrjá, læs álbónum. Fjóra. Fjóra. Kom að segja hann ykkur. Nei, já, það var svolítið mótið til. Það er Það er meira fyrir fram að þig. Koma! Færen! Koma svo eitt yfir bort. Koma. Aðeins meira. Já, koma.
tíu. En það gerir sem. Þú voru ekki að berða, það hinn voru sem. Koma, koma, alveg voru koma inn. Kom upp inni, síðustu metrin. Þetta er fínt.